Karbilo charlia song Samson teron aro tumpen Pini there cikloni phai thongkep arni Kaziranga National Park mate animal corridor keparlo pon adim along kahumri pon phai inquire hini Duarbaguri MSC constituency lapenke socheng dhanta MSC constituency ahawara long Karbilo charlia song atumpen pater pipon se non malam hurke chodut Kaziranga National Park kepangdang pon amen pen eco sensitive zone anparta animal corridor alam thaputhak ahok pet alam kachini ponjia phanpura Karbi Students Association pen Samson teronatum adimalong an palidam se kisungke phowek arat atumaphan chingki chingbai pon bangso along sai ang dengke klempon ang jia puthak setame chethan pon bangso phi Duarbaguri Press Club atumpen karjupona hot nangke thanduna tengke labang so alama puthak Karbi Students Association atumpen setame sodak pen chesong ponji lapenke Kaziranga National Park Kepangdang pon amen pen eco sensitive zone anparta animal corridor amen pen Assam government atum apong karbenglong arat atumaphan nang kepasung pen ketharle ponji pukabor ipona puthak Karbilo charlia song atum pen ke mentuneta chedon dun thekte lapen ke sodak pen chesong ponji puta nang pachinidon lapen ke lasong thaksi non kachari bom karbenglong thomas council atum pen setame lahi adim along nonamat mate tong sekot pen adimalong an humri damsi angsong angdeng mate state government anparta central government along an setame chingki chingbai paprap dunra khang dun bek nangji pusi Karbi Students Association atumahin pen chuneng ripon Kaziranga pen everyone say ni 7 notice la animal corridor men pen eviction jipu la kedam tang nini thoma prans tame eviction jipu kewang tame dolo bus wala support ko ana ho ahawla tumi dig kewang sa prangda notice dolo na david terang ko thang hem ko council pe nikim public health engineer department pe nikim bi benda ako sabek nut ba khais tami dak notice kim dolo so hem prang notice dolo kasi so ke people bolong se penawan itu member nam pen pilo so pen penong pilo ku sita aku timi dig bangke kadang autonomous council joint secretary along mondol atum itu pen celang si aku secretary nani po aku ceta dulu kasi itu mata we order pen lahai hangdun asno namakke chiki sinang po along kun pen pushing ki lahai ke kon pen mat atumakke non makke chedamrup non atum phalang nujia mesin pen kasi nang lelang siban belang asam masih tum cita amruk kasi non ke prepare lang posida non ke kon notice pini kali tu bom priya tumbang tu bom lojo tangte la son notice long bang ke ciklojon ko an pena pilote la demolize ko la sob thak than pachin tha tu pula ana me ke aprang bang ke 7 days kipi aprang bang 7 days bang tu pima documents pina submit ko submit lo nono mang ke bang tu bang ke nong jenet ang neng hong musista ciklo jon pa ciklo jon pen ciklo jon top man bang ke neno por steri non kalite atwa kemi muchara documents ni paklang no lote klang no po nono makela karbiang long anda da bang ke pahan no nelang la son ma ante hapu golakha district bang phalang no bom lo ma ante pu karbiang long ta phalang no la Karbeng lo mang phalang nune lang la atimi dik bang ke last la ka phalang noji si kwang lo la bang halup panel non ki dam tu bang golakha district bang ke golakha district phalang no lo golakha district no district torang te nang lit tuma hin KSA hoi central committee hoi pen la Pini spot along jitu animal corridor spot ki bipon ji podim long na ke visit nang ko lo sob thak than pachini tha kedamtang ini di thoma prang ni tum media long ba social media long stamin rum thekon nada ka Duarbaguri Karbeng long autonomous council constituency arlo kidangana rong animal corridor amen pen national la Kaziranga National Park atum kidangana rong fan katharli ji pula so alam ni tumati no sila so wana hok ma hok hima putha pot pini tumda adimak long nang pali pena arjulo adu ko gelam abena dagni tum chini lo ahok peda bang ke alam ke ahok lo
je animal corridor mati eco sensitive zone kasilami po bangkel atum bidi kangli men ki claim po bangkel chini lo lasi ni tum penan rong osor tum pen chingki chingwai lo che than lo lang tum na semenang than no lo ni tum chini lo je la bangke jase met pet sorkar tum bidi kangli ni sini tum on thip on meni no ati pini langdam lo pulutang te non la ni likar japom laso hawara bangke lage penang ana ningkan pen non la nili prang long ke do a basic LP school long le lang dang to so school bang ke ha 1944 aning kan sila so school ke establish pulo tang te hala so hut pe dadak rong du bote hala so hut pe si ठीक है नंगी जे laan ke rong kali der hala national park ka declare chenga hut si selam ya nangye polo seta selam le der muni tum do bom dake muni do tum ki do arong puchini lo rapis tamen non pini pa non malom la so kachi thang bom je eco sensitive zone ka selam thi dak pen national highway pen 2 kilometer cap an inglong ta keparlo lang pola magale ke karbi lu charli song pen che don dekhe la pen la karbi ang long long ke do barim karbi are ra tum haning long aswara man le ka chennek chadi lo ke la sila long bang ni tum che don dekhe asin ni tum rada long se kai ke da do dunji la pen rada tum akidu ka kisu long nil tum tar jab dun thipji la so adim bang ke la ke non ni tum karji long teng pulutang te pata se ta me miadi pata da duet pulutang te la ke government tum be ning hang ling selam tapri pugela ni tum en ko te apa ni tum pi dak pen ki pukang tum mang lai lo Karbenglo autonomous council kachari asongja po tum stana dundanang mek nangli mek prang dunra nangli khai nangli mai nangli khai asu tum kisu puthang ko nangli tum ta chelang lu thap sili chuni gang tu